twizere ko udahwema kudukurikirana gatanu ku kandi isakaza tuje ku systeme Jemegale twongeye kugira ngo tuguhe updates kugeza ubu ngubu rero Rigathi Gachagua wahoze ari vice perezida w'igihugu cya Kenya akaba atangaje amagambo rero akomeye kuri perezida w'iki gihugu ariwe rero William Ruto akavuga yuko afite rero uruhare mu ntambara zo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aragize ati ibi ngibi mushobora kumva atari byo ati and he really hated me for raising that matter, and he was very bitter. Again, you know, he's also ya Kenya igomba kubyemera atariko perezida yarabinyangiye, niyo mpamvu yanamuyeho nahoze mubwira kugira uruhare mu ntambara zo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo atari byo. Ati nibyo byatumye aza kumuraho, ati ndabizi yuko afitanye as a chairman of the East African community, William Ruto can also very probably disagree because he is an interested party ambasade yacu, and that is why you found that our embassy in Kinshasa was attacked by the people of that country because of their involvement, you know, in the internal affairs of that country and involvement with the rebel movement against a legally established government. So these are things that President Nai was disagreeing from time to time. Because I told him, you know, again, people from foreign affairs came to see me. I went to see him again. He really told me off, you know. Yahoze ari umuvisi premier uyu mugabo Rigathi Gachagua rero akaba yarahoze ari we rero vice perezida w'iki gihugu cya Kenya. N'ubwa mbere rero avuze kuri ibi ngibi aho yeruye akavuga yuko William Ruto afite uruhare rero mu ntambara zo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo kubera apeti ngo ikomeye afite iyo kugira business venture mu izahabu yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu bice bicukurwamo amabuye y'agaciro bikontororwa n'umutwe wa M23. Ati ni nayo mpamvu rero yaje no koroshya ishingwa rya AFC kugira ngo abashe kuba yarya iyo ruswa. Ati yakiriye izahabu nyinshi kugira ngo biriya bibeho. Ati ni nayo mpamvu byanze bikunze naje kubivuga bikadushwanisha. Rigathi Gachagua ni muri interview yagiranye n'itangazamakuru akaba rero amaze igihe atakiri mu buyobozi nyuma yuko asimbujwe undi akava ku ofisi perezida. Rigathi Gachagua yanavuze yuko igihugu cya Kenya ngo ari igihugu kiri noble kitakagombye kujya muri ibyo. Ati bityo nka rero chairman wa East African Community ataka karere ntago kazigera kagira amahoro mu gihe communauté internationale zidashyize ijisho ryabo ryeruye kandi rifunguye kuri perezida wa Repubulika ya Kenya kubera involvement cyangwa se kubera uruhare ari kugira mu ntambara zo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yoroshya amadiro ndetse anoroshya commerce y'amazahabu atemewe yuzuye amaraso acukurwa n'umutwe wa M23 ngo kubera amadiro afitanye n'iki gihugu, cyane cyane umutwe wa M23 ufite ibice ukontorora birimo ibirombe bitandukanye byagiye bifatwa. Kuva umutwe wa M23 watangira gufata ibirombe nibwo perezida wa Kenya yakomeje kugaragaza urukundo n'inzara nyinshi na apeti ko kuba yabasha kugira ako kaboko, ndetse binyuze no mu mujenerali wari ukuriye ingabo za East African Community. Akaba hari byinshi byagiye ngo bikorwa mu buryo budasobanutse nk'uko Rigathi Gachagua abivuga. Wari uhagarariye rero ingabo za East African Community icyo gihe zari ziyobowe na General Nyaga akaba akomoka muri Kenya, akaba yarakaboko ka William Ruto mu gutereta amadiro n'umutwe wa M23 mu mazahabu ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ndetse perezida wa Repubulika ya Kenya akaba yarabigize mu ruhare, bityo Rigathi Gachagua akaba anavuze yuko ngo byanze bikunze perezida wa Kenya yakagombye kubibazwa kubera yuko ngo igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na leta ikiyobora ngo yashyizweho n'abaturage kandi niyo iri legal, bityo ngo afasha umutwe uri illegal, ndetse ni nayo mpamvu abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo baje kwataka mu buryo bukomeye ambasade y'igihugu cya Kenya muri Kinshasa. Turukunda turugaruka muganga, twizere yuko udahwema kudukurikirana gatanu ku kandi isakaza tuje ku systeme Jemegale twongeye kugaruka kugira ngo tuguhe update
crise sécuritaire mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Repubulika ya Demokarasi ya Congo ikaba imaze gutangiza mu buryo buri officiel patrouille ya espèce aérienne y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo gikwiye gukontorora yose ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo kuri carte y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Iyi ni patrouille igomba gukorwa mu kirere cyose cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ni ku bufasha bwa leta ya Amerika ndetse n'igihugu cy'Ububiligi. Iyi patrouille aérienne ikaba igomba gutangira kuba active nk'uko itangazo rya FARDC ryabitangaje. Iki gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo FARDC nicyo cyamaze gutangiza izi patrouille ndetse kikaba gifashijwe rero n'Ububiligi ndetse n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Barakora patrouille n'amamisile anti-aérienne aba yiteguye isaha iyo ari yo yose, umunota ku munota, kuba yahita arasa cyangwa se agenda mu buryo buri cible kuri iyo ndege iyo ari yo yose itemerewe kwinjira mu kirere cya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ngo ikaba yashwanyuzwa. Ni ibyatangajwe muri communique rero y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo yagiye hanze kuri uyu wa 7 z'ukwezi kwa 4 muri 2025, cyane cyane ijyanye na controle nyanyayo kandi ikwiriye y'ikirere cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ni communique ipresiza yuko espèce aérienne ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo kuva ubu ngubu iri surveillée kandi ngo yuzuye mu buryo bw'umutekano. Ati rero muri iri tangazo hari interuro ivuga ngo menace zose ziba arizo zose zivuye hanze ya Afurika cyangwa se muri Afurika ngo zizahita ziba detecte kandi zose zigomba guhita immédiatement nta kubaza urundi ruhushya ziba neutralisé. Ni nyuma ya operation rero yahise itangira kuva kuri iyi dimanche, FARDC ziza guhita zikonfirma yuko zabashije kudetruiza aeronef imwe y'umutwe wa M23 kuri aeroporo ya Kavumu ndetse no muri centre ya Walikale naho haza gusenyukirwa indi kubera iyi dispositif. Igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo kikaba kibitangaje inyuma yo kuburira nanone abasirikare abari bo bose bakomeje kugenda bava mu gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo bakajya kwihuza n'umutwe utemewe w'abateroriste. Kugeza ubu ngubu rero intambara zikaba zikomeje mu bice bya Minembwe ndetse no mu bice bya Kavumu. Kavumu yo yamaze gufatwa n'abazarendo nyuma yuko abasirikare bose bari baharinze b'umutwe wa M23 baje kuyabangira ingata bagahunga. Hari abahungiye mu ishyamba rya Kamanyura, abandi bahungira rero muri Plaine de Ruzizi, hari n'abamaze kwambuka bakagera hakurya mu bihugu by'abaagreseri. Turakomeza tugukurikiranire gatanu ku kandi, komeza udukurikirane nawe, turagukunda kandi turagaruka tugwa n'izindi update. Isakaza toujours contesté mais jamais égalé. Turaje. Breaking news, isakaza tuje contesté mais jamais égalé. Twongeye kugaruka kugira ngo tuguhe update. Kugeza ubu intambara rero z'uyu munsi ziriwe hehe? Turerekeza rero kuri komba hazagaragaye kuri tariki ya 8 z'ukwezi kwa 4 muri 2025. Turi mardi muri rero village zitandukanye zo mu Minembwe hakomeje kurasanirwa mu buryo bukomeye. Amasource local akomeje kugenda confirma kwisagaza yuko abazarendo bakomeje kurwana n'umutwe wa M